tervist , on Illar Kohvina poolt ja täna on teisipäev , 10. oktoober aastal 2023 ning täna hommikul kella 8 paiku tuli elekter tagasi , et elekter läks ära laupäeval 7. oktoobril kella 4 paiku õhtupoolikul ja ma lootsin väga , et ta tuleb ikka mõne tunni pärast tagasi , aga tutkit praat , eks ole . pühapäevis siin 2 korda rikete numbril , kõigepealt kuulad ligi pool tundi seda muusikat , mis sul lastakse seal enne kui sa ootejärjekorras saad löögil üldse ja fikseeriti ära kõik värk , aga öeldi , et jah , et viimases järjekorras ja sõnaga on meie teenindamine . Aga siis pangu siis need elektrimaksud ka siis niimoodi , et maainimesel pangu siis pool odavamaks , et maksud , mis pärast me peame siis täis hinda maksma , et kui meid teenindakse viimases järjekorras , et me võime olla päev ilma elektrit , et kellegi asi ei ole see . Nii et mis siis oleks saanud , kui oleks külm aeg olnud , siis oleks kringel olnud täielikult , tead , oli need soojad päevad ja tormid on ja torme tuleb veelgi ja mida on Elektrilevi ära teinud selleks , et ennetustööd teha , õhuliinid tuleks teha puhtaks nendest murduvatest puudest ja värkidest , mis nad seda puhtaks teevad , see on ikka nii , et nii kui uus torm tuleb , siis on mõni puu jälle kukub liinidesse , siis on jälle elekter ära . Et siin ümbruskaudse nagu jõesöötori oli üldse elekter ära ainult 1-2 kõige rohkem ja siis oli ka kohti , kus ei olnud üldse elekter ära , sain teada , et on osades kohtades kaabel maa all , no aga pangu siis kaabel maa all , siis kasvõi siis nendes kohtades , kus on kõige sellised kohad , kus elektrikatkes tekib , ühesõnaga , et no mingi ennetustöö peaks ju tegema , et kaua siis see on , et nii kui tormituuled tulevad , nii elekter kohe ära ja kohe mitmeks päevaks , noh , laupäeval , pühapäev , esmaspäev ja teisipäeva hommikul , nii et vot kui mitmed päevad oli elekter ära . Nii et see oli kõige tõesti ja see eile kõige nii täis , kui ma tulin Pärnust koju ja elekter ikka ei olnud , helistasin õhtul uuesti rikete numbrile , siis öeldi jah , et jah , paraku , et homse päeva aeg , siis teisipäevase päeva jooksul , et siis jälle sätivad asja korda . Noh , hommiku tuli , aga see on ikka nii masendav ühesõnaga kõik , et kui oleks Eesti Energiale või Elektrilevile anda siis hinnang või punkt , siis ma ümmarguse nulli annaks , üle nulli küll anda ei saa , et see operatiivsus jättis ikka nii soovida kohe , nii et kole lugu , nii ütlen mina , Illar Kohvina poolt .